Báiyain, dustó hoóde íba duniyar mazé hámaká táa foré. Dustó sára insán nái. Kiyólla? Allah insánor lagói diyé dé. المرء مدني أو اجتماعي بطبعه. Ín ulama ókkol de hoó, insán toibiyoti lage. Insán fuañijja sára nái. Mane manúic íba ek goijja táke, ek goijja hoóde uggwá fuañijja asé. Fuañijja sára nái. Ze niki háiwan ókkol uddá, ítara hámaká fuañijja táke. Allah ín lagói diyé dé. Yián ekkán Allar imtihán. Te noóile fuañijja hoóde íba bicí saiyóre basi ektiyar gorá zai. Umar bin Khattab radiyallahu anhu hoódde, manúic uggwá nosiyot diyére, لا تصاحب إلا مؤمنا. Mumin sára hoóde oinno maincór loi tui dustó no goris. ولا مؤمن إلا الأمين. Mumin hoóde íba honnúa hoibá né, zibá niki amin, amanatdari manúic. Hoóde ولا أمين إلا من يخشى الله. Hoóde zete amanatdari no, añáttu amanat asé buli no óibo. Amanatdari hoóde zibá niki Allaré dóra. Allaré dóra de, íte amanat wala. Allaré no dóra de, íte amanat no, íte imandari no. Tóu tui dure zagói. Dure zagói. Ali radiyallahu anhu hoódde fuaré nosiyot diyére, يا بني لا تصاحب الفاجر، إياك ومصاحبة الفاجر. Fajir dustó ebbe no goris, dure ták. Fajir mane ki? Fajir mane burai manúic. Burai goitté honó fikir no gore, bálai no gore. Hoóde burai manúicottú hoóde tui dure ták, burai dustóttu. Kiyólla? Hoóde فإنه يقرب لك البعيد ويبعد عنك القريب. Íte toré dure gán hañsé gorí dibo, hañsé gán dure gorí dibo. Yáni gom gán toré hóraf dahái dibo, hóraf gán gom dahái dibo. Nomás foitté mone no hoibo, córab hon, burai gorón ín toré gom buli hoibo. Tui gom ói gele nomás no foitté sóle, bála ói gele ki hoibo? Aiccá, aijjó hoccá gorá, aijjó moot bout deri asé gorá, Allah maf gorí gorá. Tui niki jahannam goli goli gorá, toré Allah rahmot gorí gorá. En hoibo. Guná goille ki hoibo? Allah maf goríbo, kini Allah maf goríbo, baade toba goríbo hoibo. Ó bái, dustó hoóde íba bicí, yáni Allar hañsé bicí ahám sis. Hétolla buli Kuran Córif mazé Allaye dustór hotá yián hoiyé, nobiye hoiyé. Allah Azza wa Jalla Kuran Córif mazé hoódde, ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Zaleme, zalem hoóde íba ki? Nizoré zulum goijjé. Nizoré kengóri zulum goijjé de bái? Hoó tuáñra. Nizoré kengóri zulum goijjé de? Nizoré zulum goijjé de bái, íte gom dustó no dóre de tálla duniyar mazé. Hóraf dustó te saái sóti basi loiyé de, ín ítaré burai mazé félai diyé de. Íte zulum taré goijjé de. Taré bola zodi manúic ín, bola zodi dustó goittó no aiyé. Taré bola zodi ín hóraf no za, te giyé de tálla. Te taré te zulum goijjé de. Te jahannam goilló goi. Hácor din buli te ki goríbo? Dañt engori gal hoñr dóriyaré, dañt engori hoñr dóron mani ahéri ferecani. Yar bade ferecani goríbar rasta nai. Ílla ferecani gorí kiyólla yomul kiyama ar nai. Noóile jonnot, noóile jahannam, íte jahannam goilló goi. Íte hoibo de, "Ya Allah, ki Nobi sallallahu alaihi wasallamor rasta gán dóittam." يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Ó Allah, hoóde folanar rasta gán ki no dóittam, folanar loi ki fuañijja no óitam, folanar loi ki dustó no bointam, aijja basi óitam. Faida dibo né? No dibo. Ibá Allah Azza wa Jalla añáráre bemesal waki deháiye. Nobir zomanar mazé uggwá kafer. Nobi sallallahu alaihi wasallamore manúice ehteram goittó de. Manúice akol wala manúic, tiañ foicá asé, manúice, yáni manúice át mela mikká, manúicottú kessú akol asé manúic. Nobi sallallahu alaihi wasallam loi ducmoni accíl, toóu mogor ek mikkáttú nobi loi aró gom asé. Nobir izzot goré, kodor goré. Ar nobi sallallahu alaihi wasallam loi gaga loi faiyé, hoódde, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, añár górot mazé hána háito aiyó. Añáttu azor lagé." Kiyólla nobi sallallahu alaihi wasallam bekkún ador goré, kafer ókkole. Bekkún ador goré Abu Jahal dá. Akhlak gom de tálla. Walakin dena bade kiyólla? Dinolla buli. Tarare din uldha félai de tálla. Nobi sallallahu alaihi wasallam tar górot mazé giyé hána háito. Hána háito giyé nobi sallallahu alaihi wasallam Kuran fúnaiye manúic íbare. Kuran Córif tará añárattú beci buzé. Kuran Córifor ayat ín fúniyaré te taasir ói giyé. Tattú taasir óiye, taasir óiyaré te Musolman óibolla sar. Nobi sallallahu alaihi wasallam wada goijjé. Baade íte Nobi sallallahu alaihi wasallam tarif goijjé, Kuran Corifor tarif goijjé, dinor tarif goijjé. Tar fuañijja uggwá asé, tar uggwá hás fuañijja asé. Ítar fuañti Cámor mazé, Yamanor mazé, tejara goijjé, yani hás fuañijja ódin de. Foicár fuañijja de. Sorkari fuañti de. Fati de. Íte fúinne, fúinne duñri aigiyé goi. Hoódde, ki tui, ki hoór? Innalillah bóle hoór bóle maincé hoódde, hoódde ói. Ki toré fola baini? Musolman bóle hoódde, tor de dini asé. Ó beci báfi saiyum, bout saiyum, Allah dini asé. Hoódde kún bara, añárar faida lagó. Íte, ítara boóñr dite, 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 boóñr fakká dite, fakká dite, fakká dite, ki Allah, en de, en de, en de, en de. Ikká, ikká ze, afar dikká boóñr dite. Boóñr dite, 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 kori tare, demak gura ki kore, boóñr fakká lagale. Ahérottú íte, ítara ki óiye? Subhanallah, musolman amna. Nobi sallallahu alaihi wasallam ruzan bon nagale cúru. Din Islamor ruzan bon nagale, Kuran Corifor ruzan bon nagale. Baade ikká mazé kafer táki giyé, mori giyé. Moijjé, Allah Azza wa Jalla ayat ibá nazil goijjé. Íte yomul kiyamot beci dator din hoór dóriye gale sinta goribo, afsus goribo. Kiyólla e faltu, e afandi ítar hotá dóriye mui musolman no bono, aijja jonnotor mazé zindigi bosór táki faittum de. Ítar faltu hotá ín loiyóre jahannamot giyum boi. Ó bái, hodún fuain ókkol, hodún hoccá fuain, hodún gom fuain, hodún gom manúic, endilla faltu ókkolor fisé foriyóre, háñcor din dat din gori hoór dóriyóre afsus gori gori beci asé. Wallahi beci asé. Hodún gom gom fuain, hodún bála bála fuain, gom maincór fuain, nuwas duwa loiyóre accíl de, bála ham loi accíl de, aijja bura ókkolor fisé fori bekkún ere félaiye, gaza wagera nicá mari kái fori saf borbad ói giyé.